Manja Kania Kathar Ingti arong along longle alam keklang. Sardeng Ingti arong Rongbin Langsun athoi asan chom along kejun alang kedure. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Manja pen kahelo kilometer 5 Kania Kathar Ingti arong arat pen Diphu Taralangso amekar Longki Phangcho asopo Sonju Phangcho atum angbong longle alam keklang abirta non jong KAT News asahem along birta nangle. Kedamtang 1960-65 aningkan Kania Kathar Ingti arong sengsi alanglitum longle apatta anta dolo. Sitame 2003 aningkan Karbi pen Kuki angbong aron ajok alanglitum Manja along nangboha nanglo sitame non alanglitum hem rit kachokim damji pu apor ahut inut Diphu Taralangso amekar Longki Phangcho asopo Sonju Phangcho pakim longledet pusi Kania Kathar Ingti arong arat atum pherangke atum karju ahut pachini. Dak ke Rongbarim, sitame dak likha pora kave, keduk ajoine masi na dak netum ladak ke lapuson ingram chai asonsi nangtum theklonglo. Lasi ladak arong ke netum ke pudam-e pote 1960-65 pensi laso arong ke keseng kedo. Sitame laso dak angbong, nelitum la khei angbong kacharvo pen masi nelitum bupsi ha Manja alongsi nelitum ha non ko man ke pu dobomlo. Sitame non nelitum kechevangthuji pulo. Ladak nelitum arong, Rongbarim, ladak kechevangthuji pulo masi non ladak nelitum arong area lo along ke nangchepanlo masi dak arki dokoklo. Amuk Sonju Phangcho alangli komat along chonglongle namlo ne sitame dak nelitum arong area alongsi labangso alongle kenam laso klangroklo, amatsi nelitum aphan panlongle pukoklo. Lasi non nelitum ke ladak arong arat atum pen nelitum kachesong kangtung ke ladak ke nelitum ke do thai avelo, thak thai avelo, nelitum non mate arong lapu hadak Manja area along ke pu ini si tot prong chot, nelitum ta mo ove, ko-an an ove ne pirthe longle ru reteng bong nelitum dak si do nangji, apotsi nelitum dan lasi dak rong nangkecheseng thulo, rong nangchedo thulo, lasi nelitum jakong kave ajoine si, nelitum non putok anta nelitum lapuson pangkre ave pu ben hisap lo, sitame nelitum kheti bati abang ke nelitum jo klembom, lasi ladak arong aphan non ke non nelitum dak committee hoi pensi committee senglo, lapen ke laso committee seng pensi non nelitum labangso jakong nelitum chepalongponlo, lapen ladak ke arong ho mentu pen le ne sitame nelitum 1960-65 pen laso arong kedo pen sitame nelitum ke Bonglong Terang. Laso Bonglong Terang krisam si nelitum do, non alangli Bonglong Terang asopo, non asu thu anlo Dorsing Terang alangli rong andar si nelitum dobomlo. Lasi labangso arong, so, Sonju Phangcho alangli longle kenamdet, ma along tong kenam ne, sitame ladak si alangli cherai detpo nelitum laso abang ke nelitum ahin pen. Hai ave lasi, hadak non kedobom adin ta nelitum ke, ini son chongda ta boha puchot, lasi non ke tu kita ke Rongbarim po nelitum ke bihek thihek pen ta nelitum ke daksi kethek keding apo nelitum ke chelongvek nangpo pu alo. Anke hala nelitum ke Sonju Phangcho aphan ta nelitum ke chinine. Anke batai nithom longle hem chikim dampo pupo vangpo anke o klem longle pu. Titi ke rong isi ta nelitum vang-et vang-et ta dolo anke iti ta nangchepanpo pupo o kim longle pu lasonsi nangpu lasi non abang ke nelitum ke dam athai ta avelo. Komat along tama kam kir nunun ke? Sonju Phangcho lo. Oh, Sonju Phangcho si ladak ke duri pu lasonsi nangkekam Sonju Phangcho alongle pu ma? Oh. Lason. Oh, ladak ke ne area pupu hera si nangklem longle pupu. Po nelitum ke non ke do thai avedet po ajale nangpunoi thi sita dak lo reng sita ladak lo. Lapen isi kemang humeme alam ke laso alongle Kania Kathar Ingti arong arat atum 1993 aningkan Diphu Revenue asai hem pen patta long-et tangdet ta 2019 aningkan Sonju Phangcho amen pen patta pithudet. Lasi laso alongle alam ke aputhak kethe keding lapen Karbi Anglong arat atum kelang charidun akenangsot lo. Laso alongle alam pen Kania Kathar Ingti arong arat aphan Manja thana along Sonju Phangcho lamhoi pidamdet pusi rong arat atum pen pachini. Manja thana along Sonju Phangcho lamhoi pidam seta Kania Kathar Ingti arong alongle ke Sonju Phangcho aphan mentune ta longle pithekthe. Athe laso alongle along aphrang penta Sonju Phangcho pu amonit ke ave lapen theklongle pinlang anchot ta kali, chini ta chinine puta havar raikom amei lapen Kania Kathar Ingti arong arat atum pen pherangke atum karju ahut ningje. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Sardeng Ingti arong Rongbin Langsun athoi asanchom along non ningkreng apor ahut chinglu chingthi lapen kejun alang kadure pen rong asanchom atum aning keduk abirta non jong pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Ningkreng ningthi apor non malom langtuk langroiso longchor lapen dongchan arlok along anta lang kethep et ajok kejun alang lapen chinglu chingthi aphan hem pen tebok het kave ajok kejun alang aphan hem pen kehelo kilometer 1 anbak kehelo lang rong arat atum churidam nang. Labangso asanchom along kedo don 25 sose do seta non pu anta kejun alang tebok het mesen kave ajok rong arat atum kejun alang kesung alam Karbi Anglong Autonomous Council PHE asaikam atum ahin pen prapjin pen kejun alang avarsai nangpiponvek nangji pu sanchom asor kachiningri pado. Media Trust Assam atum Jangmi niphai 11 arni Nagaon rongsopi along kedo Doctor Hanifa ahem paledamsi alangliphan chikimodam. Nagaon rongsopi amekar Doctor Abu Hanifa inut nong kachethangklong apherangke. Alangli Assam Tribune, PTI lapen Sentinel heihui abirta alo along birta chala pen kacherapdun abangphu. Alangli 2013 aningkan pen Media Trust achunbang khi pangchenglo bonta alangli kedamtang Jangmi niphai 1 arni menmen keso ajok laso apirthe pen aporpe chepadi nanglo. Media Trust Assam atum Doctor Hanifa karli aphuthak ningduk chepisi Doctor Hanifa achor arideng ipak chikimo pajirdam. Laso chikimo alo Media Trust Assam amephu PJ Barua, Samudra Gupta Kashyap, Nirmal Roy lapen ari sangho atum arideng pensi pajirponlo. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi, ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Jirlo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Kona kulatsi methang Karbi pindeng sumpot angton pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri-iknon pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepan, choihongthor, Karbi te-um, lengpaikom, jamburong, poho, Karbi purse, jamburong so, Karbi brushpin, Karbi bag lapen gamsa heihui sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humri-iknon pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order-ji aphan la aber kipi a-number along humri-iknon. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Birsingki amondoli along truck angdeng Karbi Anglong Presbyterian Church Synod amepi mesen pen kapichun abirta pherangke P Ratane pen birta nangpale. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod ningkan isi kami pijangmi niphai 11 arni adap porphai 7 apor kangduk kardom ahem along Hemphu an karcho mate Sacrament amei along Synod Moderator Kurusar Rester Dey rimpet pensi mei chepahemphu ponlo. Aphi thu adap porphai 10 apor pen Pastor kapathir mate ordination ajaimek kedeng pado. Laso ajaimek along Reverend Doctor A Pachhungga pensi arnam alam vanlo. Arni teli 2 apor arnam kardom ajaimek along rat atum chetodunsi karcho amei pachunpon. Labangso ajaimek along Reverend Eliezer Sanglin, Executive Secretary KJP Synod Mengi pensi arnam alam vanlo. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Choir atum pen jumesen ase angtong pen arnam anong pathipon. Lason thakthaksi alongri tin penta lun cheto lun pen arnam anong ansose pathethu. Pini labangso ajaimek along Karbi Anglong adang Presbyterian amondoli lapen akaprek alongri Meghalaya penta nangchetongdun. Laso amei along alohi aman pen Rupsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council MOS OSD Erwin Teron lapen APHLC pen Bikram Hanse atum ta chetongdun. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Rongali Bihu ahut ahem ahem along riso ejang atum Mech Kachari akhei akekan lapen kelun paklang ponthuji pusi pachini. Kevangji Jangmi niphai 15 arni pensi kelun kekan ahem ahem along pangcheng ponpo. Tinglijan Moragoi Doigori Hanjanglangso lapen Khatkhati arong malomsi Rongali Bihu ahut kelun kekan padodampo puta Mech Kachari atum pen pherangke Bishnu Lekthe aphan pachinidun. আজিৰ এই বলুবালিকাত আমাৰ মেচ কছাৰীসকলৰ যি অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে, ইয়াত অহা মিডিয়া ভাই সকলো ভাই বন্ধুসকলক মই প্ৰথমে শ্ৰদ্ধা ভক্তি জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি আমি আহি থকা আগন্তুক যি বহাগৰ বিহু, এই বহাগৰ বিহু মেচ কছাৰীসকলে আমি একত্ৰিত হৈ যেনেকৈ অসমৰ বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয়ে আয়োজন কৰে, ঠিক তেনেধৰণে আমি মেচ কছাৰীসকলেও আমাৰ মাগন নৃত্য আৰম্ভ কৰোঁ। যি মাগন নাচ, এই মাগন নাচৰ জৰিয়তে আমি বিভিন্ন স্থানত প্ৰত্যেকৰ ঘৰে ঘৰে গৈ পিনে আমি এই উৎসৱভাগি উদযাপন কৰি যাওঁ। গতিকে Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.